para sa mga kamok ko. Nagsasakit kami. May mapakanap buhay. Kadagol po ako makuha po. Napapahibi na sa naan 60 anyos na si Tatay Domingo Tudeño kan Zone 6 Barangay Kabanbanan, Balatan, Camarines Sur, makalis na mawaranin pagrugaring na harong kan manrapado ang bagyong Christine sa Bicol Region kan nakaaging bulan. Sabi niya, dati nang masakit ang buhay ninda kan daipa na nararapado ang bagyo. Alagad mas nagdoble ang sa indang pagsakit nguyan makalis na maanod sa naninbahaan sa indang harong. Katunayan, kataning sa nakantulay na ini ang sa indang residensya. Makulog da ang mahiling na ang dating harong na panunin kaugmahan sa ibong kan mga pagtios sa buhay ang nawara nin garubula. Diyan po tabi sa sarong mi. Kami magagom, tapos manugang ko, tapos may ano kaming makuha po. Kaya ito po ng kanon, isang parauran, mag-aga. Kang Martes na aga, so tubig igdi, nagsusulo igdi ko yan na, nag-aago. So lapok na siya, mapulot na. Sabi ko naman sa agom ko niya ako, mag-prepare ka marali kita, delikado niya ako. Halo niya ako kitag di panahon, ngayon sana nangyari araw kayan. Kaya dapat niya ako mag-aparta kita. Kaya po naghali kami kayo ito, binayaan mi. Igja po, nagdalan sila po yan eh. Martes na aga, nagdalan sila yan. Kaya, so apo ko, di na rami sala, mangit. Duman sa harong ng nanay ko. Dugang napasakit man da sa indang pamilya ang pangurual daw na konsumo urog na kung sain makuanin kakanon. Ang piglalauman niya da kayang nyugan asin mga tanom na batag anatambunan man kan mga nagrasay na daga. Kaya dawa puro papaano magkaigwanin pagkakakitaan, nagtatagaabang da siya sa mga maagi sa tulay para mag-alalay sa mga may darang bagahe. Pigtitipo niya mandaan mga nakukuha niyang tip para may pambakal na siyang bagas asin isira. Mga pananom ko po sir, magpunpo igdi sa tayo sinabot duman. Tanong ko po dyan yung batag sa mga guwebano. Paman po akong dikit na tanong batag siguro mga 50 po umpaman. Mga nyog po siguro duman, duman sa balyo nito. Dahil nga po garo 30. Laom niya, nasa tabang kan news team, makaabot sa mga nanunungdan ang sa indang presenteng kamugtakan asin mahatodan man sindanin tabang. Sikara pala mga harong. Alang-alang po sa mga apo ko. Nayarak po ako sir sa mga apo ko. Pag nagtuturog kami, naglatag kami ng tabla sa daga. Di ba kami nagturog? Abo ko man pakarayon, papalion man lang kami. Ngayon lang po sir ang pakiulay ko sa gobyerno. Sa mga tao pong gusto pong tumabang sa muya. Ngunyan pa lang po, papasalamat na po ako. Alang-alang man po kang pamilya ko, kang mga makapo ko po. Sa ngunyan, para mientras na nakikisurong muna si Tatay Domingo sa indang mga kaparientes sa Banwaan. Para sa mga baretang tatak Bicol, Aria Lubea.